Di dalam gua Belanda apa sih? 1 center 10.000. Ini tampak gelap. Mana, Doi? Doi. Halo. Anda kuat di sini, Met? Awas tay, tinggal dulu. 3. Jadi serem mata lu, Bay. Iya, dia foto dulu. Sini. Gua gak sorot, jangan dipoto di sini mah, udah gelap. Apaan? Mending video lah. Si tampak Doi. Ih bener, di foto aja seru ya. Hah? Gue main sendiri kecil. Udah videonya. Ini lagi video. Duh, gelap aja. Ini di Goa Belanda, dalam Goa Belanda. Gua tuh kamera. Halo, Bay. Halo. Aduh. Gelap, eh. Foto-foto baik. Sendiri baik. Yuk. Golden terangan. Sangat gelap sekali pemirsa. Belum. 1, 2, 3. Ini matanya. Ini ada jalan bekas rel kereta. Tampak di sini lorong-lorong. Banyak lorongnya. Ini apa nih? Ini. Apaan nih? Si Bayu bincang. Ciri apaan nih? Mati. Ini mah udah nggak ada ya. Buntu. Nah gitu. 3, 2. Ya, ini. Ayo gua dong gantian. Nampak kong pintu. Ini mah video. Lo jangan pakai. Kalau pakai flash nggak ada mata serem. Yuk kita lanjutkan perjalanan rekan-rekan. Nampak ini kita menelusuri lorong-lorong di dalam Gua Belanda. Cahaya, di depan ada cahaya. Nampak lorong-lorong di sana buntu. Di depan ada cahaya. Di depan ada cahaya, itu cahaya. Itu cahaya. Itu kita menuju arah cahaya, pemirsa. Itu cahaya. Tuh.